Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pisaliście w komentarzach, że zanim wymienię tę lampkę stop, żeby sprawdzić, czy tam jest napięcie, czy czasem przewód się nie przełamał w przelotce, więc zablokowałem sobie hamulec tutaj za pomocą kija. Stop się świeci. No to weźmy miernik i sprawdźmy, czy jest napięcie na wtyczce. Dam może kamerę na statyw. Tak, nie wiem, czy to widzicie na wyświetlaczu. Jest 11,99. No jest 12 V. Także napięcie jest ewidentnie